Biyag ti tao. Ano sampay laeng daytoy tuyo ken turon abalon mo ari na anak ko. Tawan kwarta nga ipabalon mi paykan ka. Saan da pay ngamin nga inted ti bayad tay inlakok aturon. Anyamat day tang ipagpabalon nyo kanya ako nanang. Kababain akanan ni eskwelahan. Sapay puro kwarta ti balon dagiti ka eskwelaak. Anya nga karot anak ko, ano sampay laeng ano anya tadda. Sana bale, tano addan to paglakwan ni nanang mo ititurom. Addan ton dalawan mo. Jak agbalunan. Agdawat aktulangan iti gayem ko ani Feli. Apayakas naman ng tirupam asimrak dito'y pagadalan. Masurunak ngamin kadang iti dadakkel ko Feli. Jay ket turon kan tuyo ti pagpabalon da kanya kon iti eskwelahan. Ket, apay, anya ti madiijay, ket naimas met dagi jay amakan. Kababain akanan diti pagadalan ti kasjay Feli. Ha? Nukas na, awan balon mo ita. Awan nga ron. Ala, ket umay ka nga rod tapagudwaan ta ti balon ko akar ni ti manok. Ay, imbag ka pa eh. Ay, thank you talaga, Feli. Ano, ikanak. Apay nagladaw ka na gawid rin na anak ko. Isupay ko mati maitulong, mumut kininanang mong agbalkot itituron nga ilako na. At da ngamin inaramid may ijay pagadalan tatang. Iso analadawa ka nagawin. Kasta ka di anak ko, malangaron, ingkag sukatan taginaw kay ti plato. Aginawak manan. Katuan anak ko, isulang mataramidam no sumangpot ka. Makauma matikas to'y. Alaman langan. Bumangon kan rin na anak ko. Amangan numala daw kay ti klasem. Ingka mangisa ang itikanin tayon. Anyamat tan. Di kay pala nagisang mat. Ay na anak ko, maawatam kumamot atani. Isamsambot ko nga rod nga iluto da ito'y turon nga ilakok. Tapno masapa ak amapan mangisursor. Jak nga ron na mo dagluto. Balasang ka nanak ko. Nasken asurwam meten ati agluto iti kaneng. Nagaduman na sa uyon. Wen man langan. Ni mat nanang mo di aglaklako iti turon rin na. Umay ka tasit kanta. Manjak Feli. Mabainak amaamuan dagiti classmate ta ananang ko taglakla ko iti turon. Ala ka. Api nga ibain mo. Basta umay ka dito'y taglamang ta. Tapno saan da ta makita. Saan anasaya at nga ibain mo ti dadakkel mo Rina? Rumbangkit di ko ma-proud ka kankwana. Tanagagat nga aglaklako. Umay kakit din. Ah? Mapantan iti classroom. Kanayon lata na maladaw nga gawid ti anak tateri. Ay, wan nga rod lakay. Kabut-buteng pay ita ti agpakarabi eh. Taado ti tambay aloko di tadaldalan. Wan nga ron makapadana ka talaga tayo ti arena. Apay an narabyan ka asim mangpat. Naggapwam rin Kat iti pagadalan Nagpractice kami ngamin. Anyat masida. Adali nutok adinengdeng anak ko. Iso ti pangrabyan tayo. Dinengdeng lang ka na yun ng tisidsidaan tayo. Ay na anak ko, anya ngay nga rod. Kat isulaeng matiad na. Kan naimas da ito'y linutok. Tadalaok na amarungkay. Maalaing kaagsukatan. Tagi da sarak tamangan tayon. Hi Rina. Asino ka? Ape nga mong tinagan ko. Napayagan na makitkita ka lumablabas dito store. Tunggal mapangag eskwela. Ha? Talaga abalasan ka na niya. Nakapimpintas ka pa eh. Sige, panawan ka pa Adda ka no meeting dagiti parents inton bigat. Ibagam to ka dagiti dadakkel mo. Ay, wen gaya man niya. Meeting da gaya magpaiso. Kat, apay ngay, di ka agawid. Nalpas matunti klase tayo. Jak pe agawid, Feli. Masadsadutak ngamin tanakad adumot ipaparamid tayo balay mi. Kat, anya nga rod.
Talaga akas na. Tapno makatulong tayo kadagiti dadakkel tayo. Masadutak nga rod. Mabalin ka di nga umayak pa'y langi di balayo. Mabalin mo't. Ngam amangan nubirukan da ka. Saan? Siyak ti makaam mo, Feli. O sige nga rod, intan. Tapno saan ta mamalaman. Rina anak ko, narabyan ka manen. Sa dino ay tinagkapwam. Napanak na ki birthday siya yan da, Feli, nanang. Ala, numaminsan, di mon ulitan tagpakarabi ita delikado iti dalan. Ay na, kabalak ti bagik ko naklang nga rodan. Di mo laam mo anak ko. Aywan, adagaya meeting dagiti parents inton bigat iti pagadalan mi. Kasta aya, o sige nga rod, tamapanak to. Hindi kay man nagkawus iti kasla trapon Tapno sana kababay ni iti pagadalan. Di napintas ti ibado yun to. Di nginginaan na kawas. Anya nga rod ti mabalain, no awan kawus ti inam ang inginaan anak ko. Uri sana nginginaan na, basta desente. Ne, apay, mangitugot ka pala itilakom at turon iti pagadalan dari na bakit? Wan lakay, taisupay ti malakwat. Sigurado nga ado ti tao ijay pagmimitingan. Uray di mo ka adwan, napno saan ka amarigatan bakit? Wan lakay. Mangibabain na talaga dahil di ananang ko. Apay manan aya. Kasano, nangitugot pala itila ko na aturon ni iti pagadalan iti meeting. Tilagbain. Anya ngay kumatidakas dita. Mayat ket ti tapno adda kwartayo. Adda itad na abalunam dito'y pagadalan. Mangibabain. Naamuandan aglaklako laang iti turon ti inak. Anyalat sa wandag iti tattaon ngay. Awan makitak adakas iti dayt na Rina. Pagsapulan ti inam dayjay. Iso adi mo sa wanti kasta. Makapasuron ngamin. Iti kasta pa nagsasaom. Kasla awan patag ti inam kan ka. Patpat gagmat Ngam, mabainak lang amin amamuandang aglaklako iti turon ni nanang ko. Naimbagkan ka ata ado ti kwartayo. Tapno amom, apalan ka. Tanagagat ni nanang mo. Wan, ado ti kwartami. Ngam amom ka di, nga agdumati ugali dagiti inata. Ha? Ni nanang ko nagsadot. Agsel-cellphone laang igibalay tar aramiden na. Di na pa'y matulungan ni tatang kong agtrabaho. Anya? Wan, ngam oray kas jay. Ipatpatag ko latan ni nanang ko. Iso akabayatan asibibiyag dapay. Ipatag tayo ida. Tanarigat ni awan dadakkel na. Feli, sa dino ti ayan ni Rina. Itad ko kumaday to'y turon a meriendaan nyo. Napanbiit nag-CR nana. Urayan nyo basitan. Saanan? Ibatiklatan kan ka daytoy balasang ko. Kanon nyo adwa dayta. Amangan ngamin no agungot manen no makita nak ditoy. Kan maysa, adapay ngamin papanak balasang ko. Sige nga rod nana, agyaman nak. Hi, Rina. Narabyan ka man. Awan ka diti kadwam. Ni, si Kamanan. Apay ayan mo awan kadwak. Awan bibiyang mo. Damdamagak lang, mat na awan kadwam. Tanog may saka. Itulod ka. Ha? Ay saanan? Kabalak tagawin na si Shak. Ditakan. Rina anak ko, apay awan ka diti klasem. Aldawan bumangon kan. Awan klase. Apay aya. Nukas na nga rod, bumangon kan, takadwaan nak amapan aglako iti turon. Masadutak. Kan adapay papanak no madamdama. Bumangon ka kiddiditan, tatulungan ti inam nga glako. Adda nga rod papanak. Anya kayo mutan. Maalabay amon lakay, siyaklatan ti mapan aglako. Ni, anyat gagaram, apay ngay may ka dito'y balay. Umayak man agtambay dito'y balayo, Feli. Apay, awan ka diti kadwam ije balayo? Adda ngam jakayat tagyan ijay ita. Tati kayat ni nanang ko. Kadwa ka mapan aglako iti turon. Kat masadutak.
Kan kababain, ang mga numakita dakdag iti kaeskwelaan ta. Anya? Ay, unay kan. Alang nga ron. Ngam dito'y kapay ha, tay tuloy ko ti aglabakan agdalos. Yak pa'y masangot ti makiin nistoryakan ka. Ala, naiturog mo tin ni Rina dito'y tugaw. Ay, Rina, bumangon kan. Nagmayat ti maturog dito'y balayo, Feli. Awan disturbo. Wan, ngam kita ti aglawlaw o. Nasipngatan. Ang mga nubirbirukan da kan ijay balayo. Ay, ala, wan ngagpaiso. Sige, agawid ak nga roden. Wan, ngam kita ti dalan mo ah. Agan-anad ka tanirabiin. Wan, Feli, di ka mandanagan. Nairwama kun. Kan kabalak ti bagik. Lakay, madanaganak. Awan pa'y laang ti anak takat ni nasipngatan. Ala, tarumwarak. Inaksurutan no sa dino tinapnapanan na. Wan lakay, aganad ka atan nasipngatan. Ala, kaslad da tao amang sarsaron no kanya ka. Rina, wait lang. Nagkita tama rin na. Kanayon, di pa naggranata. Si Kamanan, apay asursurutan na. Nabayagan na kaya't ka nga itulon. Ngamtimot niyo yat. Isa sinurot ka. Kat itata dudwatan, maaramid konti kayat ko kan ka. Hansan, di nakasitgan. Agriawak man iti napigsa. Uray agriyaw ka. Awan makanggen ka dito, Rina. Anya, Oh my God! ipatanak pangasim. Di nagpagaramidan iti dakas. Masik ako makanyag. Kukuha kay tan, Rina. Oh my God! Di nagbaklayan. Ibabanag pangasim. Mapantay di ka sa makan. Tapno awan makakita ka tata. Mapantay. Hoy! Ipatamtam ako! Tatang, tulungan tatang. Tiwanan ba yung nalakay? Hindi ta kayo! Tatang. Oh my God, anak ko! Apay, ano tanaramidam dito eh? Tatang, ibagtada kayo. Panggap na kagundawayan da Jalusyo. Anya? Oh, tawanan ba'y na lalaki? Dandani ka harudan, anak ko! Daytan ti bagbagami iti amamken ka. Kunami adi ka agpakpakarabi iti dalan. Ngam natangken to mga minti ulom. Anyang ay, dandani kan na isagma kanak ko. Uwan nga ron, nanang. Ala, pag nakmamday ta anak ko. Amom tondo sumaruno. Di kan agpakpakarabi ewan. Uwan, nanang. Agawid akon, Feli. Mapanag iti ospital. Ha? Apa yan? Asino tino-ospital? Intaray da kano iti ospital ni nanang ko. Anya? Apay ka no? Naatake ka no, Feli. Anya? Saan na makapagna ni nanang mo, anak ko? Nakakasimot ni nanang. Apay nga isupay ti nakapasamakan ti kastoy. Nagadumot ama nagdakdaka sa tattao dita. Ngam apay atipay ina ka nakasingsing patlaunay. Ikararakta, nga gimbag tumot lang ti inam, anak ko. Kumusta ngay ni Nana Terry? Na-stroke ni nanang ko, Feli. Kat saan na makapagna. Nukas na. Saanan ang makalako ni nanang mo? Saanan Ay, kailiw ko pa yan tila ko na aturon. Nagsamit ka na imas. Ay, wan nga rod, Feli. Ngam, saanan ang makalako ni nanang ko iti merienda. Kan di natan maituludan iti merienda ta. Nasapa kamot ang agawid, anak ko. Wan nanang, tamo ka di mo kabaulanan tagluto. Iso ang manipo dita, siya kung tagluto. Ha? Ay na, agyaman na kanak ko. Wan nanang,
Nang, mabalin ka di nga isuro da ka agluto iti turon? Ha? Apayan ako. Makapangpangan ka kadi iti turon. Kayat ko amasuro, nanang. Takayat ko mati mapanagla ko na awan klase mi. Sigurado ka, anak ko. Nanang. Ado nga minti mailiw iti lako yo aturon. Iso akayat ko mutin tagla ko. Kan tapno makatulong ak kada kayo kan ni tatang. Maragsakan ak unay iti imbagam, anak ko. Agyaman ak, taam mo munti makitinulong ita kada kami iti amam. Nanang. Kat pakawanan da ak no saan anasaya at tinararamid ko iti kalabas. No nagbalinak asadot. Kan natangkan ti ulok kada kayo. Ay na, agyaman ak ta nakaamiris ka matlaang an anak ko. Ala, isuro ka nga rod nga agluto iti turon, anak ko. Nasapa ka mo't nga nagreing, anak ko. Kat awan mo ti klase yu ita. Tatang, masapa ak ngagluto iti turon. Tay sursur ko no madamdama. Ha? Agisursuro ka iti turon? Tatang, tay supay ti paglakwak may tulong ko kada kayo kan ni nanang. Oh, ay kat, wala anak ko. Ay na, maragsakan ak unay iti makitkitak itaken ka. Biyag, ti tao. Masigugak ri. Ha? Kasta ka di? Oh, pinaragsak na kiti dahi tang imbagam, Emily. At danton anak ta. Ri, Oh, abe kasla naliday ka man. Saan ka kadi naragsak? Taad danton anak ta. saan man, naragsakak. Iso na lang ta nagsikuga kung adita pa'y nagkalaysa. Sana problema dahi ta. Ikasara ka matkat, Emily. Ay-ayaten ka. Di ka mabali na baybayan. Umuwag ti boss ko. Mabitla nga. Sungbatak tawag ko. Amang ano na patagtibaga na. May destino kiti sa bali lugar, mama. Anya? Nagpamiting ti boss ko iti kalman, mama. Kat dayta ti may saan nagmimitingan mi. Awan ka nung aminti sa bali busgan na. No di siyak lang. Ket adakan ka day taa, iho. No anya ti ammo mapagsaya atam. Aramidem. Ah, mama. Adagami bagak. Anya day ta? Ni Emily. Apay genobiam. Mama, masikugan. Kastaya. Kat anya pa'y lang aruter aramiden yung ay. Agkasar kayon Wen, mama. Pagsasaritaan tayong tunti may papaniti day tabanag. Nalawag nga rudan ti saritaan abalayan. Inton kani kadwa bulan ti kalay sa dagiti ubing. Huwag abalayan. Isumag ti kaya nagitubeng. Sa bagay, saan pa yamadlaw ti sikog ni Emily ti day tabulan abalayan? Di oray man madlawan, awan dakas na abalayan. Tinapatag ang kasanta kidain. Wan ba't di abalayan? May kawa ka. Sa balitan, ti kakaduwak dito opisina. May ruwamang tungod la siguro. May pasig kung tungod lang ti bagay karag ti padak ka empleyado dito eh. Ne, pangal daw magaya man. May pangalan. Adaw mahawag. Ne, baro ano numero? Sino mo tayo ito eh? Hello? Hello, di ka di Rayda ito eh? Wan, ma'am. Sino da ka di? Ay, ni Beryl da ito eh. Ti landlady dito pagababa nga mabalay. Apay ka di, ma'am? Nalipatan ti tulbag iti ayan ti doorknob ti ridaw mo. Amang ano sapsapulam. Ha? Nakasta? Jack na ikat ita yung tulbag ko. Oo na yan.
Nalipatak mo ten. Thank you ma'am. Ta nakitam. Okay. Dagasam to dito'y balay no agawid ka. Bye. Well ma'am, thank you. Agyaman ako manan. Oh, nailakid din. Naimbaglakid dito tilandledit nakakita. Kasanon, nada nakastrak iti pagababangak. Oh, naimbaglakid din. Hello, Ray. Kumusta kan? Hello, Emily. Okay ka lang dito eh. Siga, kumusta ka? Kumusta tisikog mo? Kastoy, medyo marigata nak nga aginaw. Iso ang naglayluak ba si titi pa nagisuro kiti online. Wen, di ko nagbambanog ha? Tapno nasalon at kayo itanak ta. Wan, Ray. Diyak unay makapangan. Napili ak ngamin iti makan. Man-man ti may paunag ko. Ala, aganos ka, Wen? Talaga kasta siguro. Paset ti panaginaw ti kasta. Kaano ka nga agawid? Kunam nga agawid kay di last week. Saan ka mo't anatuloy? Wen nga ron. Ado ti pa ka kumikumak dito. Kailiw kan. Saan ka kadipay nga aglive kat umadanin ti kalay sata? Wen nga ron. Nga malabay ta kita no kasano ang may remedyo data. Ala, kasapulan nga aglive kan. Tapno maisaganan dagiti rumba nga maisagana. Wen, sige. Kita to, Emily. Okay, sige nga ron then. Ta dapay aramid, ha? Bye. Bye! Api nga takas di ti imbagana. Anya ti mas priority na. Ti trabaho na. Wano ti umadanin akalay sami. Nasaya tanagawid kan, Ray. Awan pa'y naisagana ang maaramat para iti kasaryo ka ni Emily. Jack pa naka-file iti leave ko, mama. Anya, apay ngay. Atrasadon tun ati oras no kasta. Mabalin mo't ngay tantan pa lang ti kasarmi, mama. Anya, ang apay pailaang, Ray. Iti anya arason. Ada problema ak, mama. Problema. Anya dayta, iho. Ada kamin beril. Kaduak ni mama. Agmano ak, mama? Kasya na ka ti Diyos, balasang ko. Sumrag kayo, mama. Ray, honey. Mama. Sobrektan. Mama, sorry. Nailaw anak. Masikugan ni Beryl. Mama, please. Mawatan da ko, ma. Pakawanin da. Magyaman hakta simurot kayo kanya. Kat napagsasaritaan tayo ti kasarmikin ni Beryl. Sana siyak ti pagkintawam iti pamakawan, Ray. Awan matiyam mo ka nagbasulan ni Emily. Ngam apay anay turad mo tinang isukat kan kwa na. Tidakas na. Mangnamnaman ni Emily nga iso ti pakasaram. Ngam, adamat gayam sabalin nga ikalaysam. Irik-rik na ak ni Emily. Numuna kat masikog. Iso ko matirumbang nga ikalaysam. Mama, di ka madanagan. Nasingput mo't lang ni Beryl. Nasingsingput ngam ni Emily. Masya na ka ni Emily. Kasanulangan ti apo ko kan kuha na. Mama, adamot apo ko yukin ni Beryl. Masikugan. Naitangam enta di ka nagpampanunot na imbag, Ray. Diyak kaya't tinaramid mo. Diyak kaya't ti agpamaranggan ka. Talaga ama di tinakam ko, Ray. Kasanulangan ni Emily. Agawid ka nga rod. Tayong kakasarita ni Emily. Makaammo ka nga agpalawag kan kwa na. Mama, teksak tulatan. Anya, unay kamatan. Kasarita mat iti nasaya at Saan a text lang?
Tapno may lawlawag mo na imbag ti amin. Mama, awan oras ko. Tiksak tulatan. Makumiko makuna yan, mama. Ay, anak. Gusto tayo na panagsangsangi mo. Manon nga aldaw akasta ka. Ang mga numa kapadakis, iti si kugmo ti kastangal aramida man ako. Tatang, tsaka mo no kaano ang makalipatak. Diyak pulos ni namna mga isukat nagniray iti sa bali. Nagsakit, tatang. Anak ko. Anya nga ron ngay. Di mo mabalay nga ipilit ti bagim ken ko ana no talaga adi na kan kayan. Lipatom kid din anak. Saan mo aribang asangitan ti kasdi a klase ti tao? Pinangnamnaman na kanalaeng iti awan. Diyak ang budaramidak, tatang. Kasano kami paitan iti si Kuko? Kasano ang makalipatak? Kasano ang makarugiak manan? Pati bakarang ti pakinakam mo anak ko. Patsak akaba ilam dayta. Agkamang ka kiniapo Diyos. Di nakabaybayan anak ko. Agyaman na kiti ka dayo. Kasapulan kayo itatatang. Kasapulag ti panangandi ngayon kanya. Iso adi na kumapampanawan. Nakapasngay kan anak ko. Ay na. Wan tatang, di man laimay ni Ray. Uray para kumalaang iti anak na. Ala, bay amo dere. Sa labale. Ta imay ti inana itay. Oray kas di naramin ni Riking ka. Suportado mo lata ti inana kada kayo itanak mo. Saan na nagbaliw ti panakilangin na kada kayo? Nasingpot ni mama kada kami tatang. Ngam ti anak na. Kas jay lakalaka na kankwana ti panangikulasay nan kada kami. Lala, di ka nagsangit anak ko. Di pati mo siya ka tao. Ala, agpapigsa ka kiting. Tapno makaruwar kayo dito ospital. Anyat pang panunota, Mare. Maturog tan, rabiin. Agbakasyon tayo ko may probinsya. Kaili ko ni Mama Beryl. Busy ako iti trabaho. Kan busy ka mat, saan ka di? Aglive ta. Uray may saw no, duwala ang aldaw. Masikuranak nga agbiyahe iti adayo. Nakadayon tumat ijay lugaryo. Kahit kano ni Mama ang makita ti anak ta. Kat, makikita naman no kas di nga video call kayo. Sa bali latamot ati personal. Agbakasyon tayo kumahani. Maulawak nga agbiyahe kunakmat. Ala, siyak lang arudan tagawid hani. Anya? Maiturad mo ti pumanaw asanda kami akadwa? Kad di mo mo't kaya ti sumurot kanyak. Inton maminsanan nga agawid ka. Ipakat mo man ang ti kinamamas boy mo ako nak. Beryl, Basta awan ti agawid no kunak. Awan! Hello, anak ko. No kasta? Saan kayo man na makaawid? Saan Mama? Busy kami nito sa awak. Kailiw kayo, anak ko. Kaya't ko ang makita ti apo ko. Di yun na ka din may sakripisyo, ti oray may sa wanod duwa nga aldaw. Saan nga ro ta mabalin Mama? Saan nga min ama kaliv ta asawa kiti trabaho na? Kat, sikalatan na ti agawid, anak ko. Saan nga ro ta komportable nga agawid? No saan ko akadwa ta asawa Mama? Ha? Sige tane. Adape aramidag Mama. Baliwan tayo tumanin tagsarita. Bye. Bye, anak ko.
Anyan. Manipod na nga asawa ti anak ko. Kasla awanan na pulos ti patag ko kankwana. Payakas jay. Ay na, agyaman nagtaanda kayon. Ay na, tuya po ko kaya. Umay ka man apok. Agubatawan. Mama, agmano ay nana kunak kuma. Anya kalakit din aya. Mama, kunamlatan kanyag. Tawan tinagbaliw kanyag, iha. Please, di nagawagan iti nana. Mama, kunamlatan. Takas dapat tisigod nga awag mo kanyak. Saan ka di? Mama, Nakaluto akon. Dito'y kayo na mangal daw iti apo ko, kuwan. Agyaman na, tapinatgamtikid daw ko. Ti panangi pa share mo iti apo ko dito'y balay. kailiw kayong matngaminan, Mama. Awan ka duayo? Ay na, sigod mat nga awan iha. Manipod na nga asawa ni Ray. Manmanon nga pakita dito'y balay. Ha? Kinapudno na. Diyak pa'y nakita apulos ti apo ko kadakwada nga agasawa. Anya? Isu nga, agyaman na tapinatgamtikid daw ko, balasang ko. Ay no! Nagpagluntoy apo ko kaya. Ay na! Nakaayayat! Emily, iha. Ada ko makidawagkan ka, balasang ko. Anya day ta, Mama? Mabalin ka di, adito'y kayon balay nga agna, iti apo ko. Anya? Please, si Ishak dito'y balay. Manmano nga agawid ti anak ko dito'y. Iswa, dito'y kayo kuman nga agna, iti apo ko, kay Emily. Please. Mama, Na minsan la nakitak ti manugang ko. Tadibay pulos na gawawid dito'y balay. Ultimo ti apo ko kadakwada. Imot da. ala, bayan nyo. Tapanunuta ka na imbag ti may papan iti dayta. At hakpaya katulunga mamangawawir iti anak mo. Tamabalin mo nga ituloy ti panangisurum iti online balasang ko. Mabayagan nga glatda makin ka, Emily. Kahit kukumamamuan, no adamot lang namkin ka wanawan. Daniel, amom nga dan anak ko, ngam apay asyak ti pagdatunam. Saan nga umdas, alapad day ta kanyak? Sige lang, tinakarik na, kitikas to, Emily. Daniel, Ay, ayatan ka, Emily. Nakatsagana nga aguray, no kaano nga klunan nak. Anak ko, awan makita ka dakas dito dayta. No lakit dita barit na manapod no ni Daniel keng ka. Ken, no ay ayatam mag. Apa kay day na parigatam ti bagay? tatang, kasla mabuti nga kun amakiin nayat manan. Anak, saan kagpapada dagiti lalaki? Dakilang tabo ko. Aklulong kay day ni Daniel, anak. Madlaw anasin pa. Kay patsig agbalingkan to anaragsak iti sidong na. Tatang, Laki din, tatatatang ka pa ilang. Aklulong mo, anak. No kasta, adan kayan ayat ni Emily, kabsat? Ay, huwag kapsat. Inaklunan di agar-aram kang kuwana. Ay na, kamaudyanan na. Nakasapol matlangan iti kasukat ni Ray nga anak ko. Ah, Uwan, kabsat. Pakaragsakak no adan kayan ayat ni Emily. Tapno maaghasan ti pan nakapasakit na agapuanan ti anak ko. Tangamin, diyak kanunungan di naramid ni Ray ka ni Emily nga anak mo, kabsat. Iso ama siya nakunay ka ni Emily. Kan iti apo ko kan kuana.
Nala, awating tayong tiyamang kamusta. Talaga siguro asan nga isudat ang kagasa. Emily, bakit? Mapa nakagtrabaho? Di mo baybayan ti anak ta, ha? Kinti si Kubo. Di ka agbambanog, why? Wen Daniel, kat agyaman na ka. Italya. Itinabuslon nga ayat mo. Ay, nakaragrag sakak. Ngamin, impaay na ka ti Diyos kanyak. Kat agyaman nak tayong bilang mo kaspudpud no nga anak da anak ko. No asino dagiti napatagken ka, napatagmaten ka niya. Kasta ti kinapudno, ken kinatalos, ti panagayat ko ken ka, Emily. Sige, tama pa na ko na. Amangan numala daw iti trabaho. O sige, aganad ka lakay. Di mama ti umawag. Hello, mama? Hello, Emily, iha. Mabalin ka di nga ipasyar mo ti apukok dito'y balay. Ha? Please, kailiw kong ti apukok. Kaya't kung iliw-liwag ti ladingit ko. Gapo iti saanan apan ang sarsarong ti anak ko kanyak. Tidak pa'y malang ipasarong karanan. Sige, mama. Umay kami, itamot laan. Agyaman na agtanda kayo ang iti iliw ko iti anak ko, Emily. Na kayo iti apukok ti pangipapapasag iti nakaro nga iliw ko kani Ray. Iso nga, agyaman akunay kada kayo. Ay na, agluwa kayo manan, mama. Di kay kadagladladingit. Panunutan nyo latan ang makumikom da. Iso asaan da ang makabakasyon. Naimbag ka pa, iha. Kanayon ti panang ipasyar mo iti apukok dito'y balay. Basta da oras ko, hiyag ko ti apo ko yu dito'y balayo, mama. Sana problema da ita. No kayat yo, umyan kami ita dito'y balayo. Tainton bigat kami nga agawid ka ni baby. Tailiwan yo anaimbag da apo ko yu. Ha? Agpaiso? Oh, sige man nga rod. Ang imbag no palubusan na kati asawam. Wen, mama, nasingput siya sawak. Man nakaawat unay. Mama, patuluyan mi nga rudan. Umay kamin tumanan no maminsan. Sige, Emily. Katagyaman manana. Oh, ape akas na ti Jaryo. Ape akas na maditiik na yo. When no, maladingitan kayo iti ipapanaw min. Kwa, okay aklaang, Emily. Di nakpakadanagan. Medyo maditirik nak. Ang patsyak. Nga okay to ninton madamdamada ito'y. Mapantayo langan iti doktor, mama. Saanan. Okay aklaang ko nakmat. Di nakpakadanagan. Sigurado kayo? Sige nga ron din ha. Mapan kamin. Talaga maditirik na ka. Tsak maawatan no niya tinasakit kanyak. Nagdagsan direk nak. Kasla marigatan ak nga gangas. Inakman laangan iti silid ko. Kurang la siguro iti inanada ito'y. Inak agid da. Aprakas na saan ka baka inanak ka? Pampanunutak ngamin ni mama tatang. Saan nga reply kadagiti chat ko kan kuana? Saan naka-online? Anya? Mapan kamin sa ije balayda tatang. Ay kawan ikuyog mo tapo ka. Tapos agin nilaw damanang. Sige tatang. Ha? Diyos ko! Mama! Anyat na pasamag ka na kayo! Ha? Ala! Saan matangag ang angas? Agparayat ka nagiti karuba!
Hello? Sino tayo ito? Ni Emily daytoy, Ray. Agawid kayo kuman. Ni mamam. Ha? Apa ni mama? Di ka kumamakmaklaat. Natayan ni mamam. Anya? Pangasim, Emily. Ibabawin timbagam. Saan pa yan try ni mama? Natayan. Atapon da cardiac arrest team patay na. Saan? Sana po nulit Mama. Pagawalan ako, ma. At siyak pinatigan na kita mo. Jacqueline, pag-arap ako stoy ka kaya mati mapagtang mo. Ipatpatig ko na mama. Ray, makipagladingit kami. Agyaman na, Emily. Impakada kiti asawam ti asidag ko kan ka. Tadala kayat ko nga ibaga. Kanayon nga minasaggaan ni mamam ti panagawid yo. Kanayon mat amapaay. Kailiw na kayon amakita. Nga makumikum kayo kanu iti trabaho yo. Iso atunggal mailiw ti inamkan ka. Payaban na kami iti anak ta. Kat ti anak ta ti pangipapasan na iti iliw na kada kayo. Agyaman akin ka, Emily. Ilalaksa tinarawit ko kin ka. Nagbaling galagta na saya at itinak. Alahag tayo ti akong taway. Gagkid daw iti pambakawan kin ka. Linipat kon ti amin, Ray. Isabaybay amon ti napalabas. Siya ka ba nalamanan ti konsensya kita. Kapoy tinapasamag iti inag. Natay, asyak man na nakatin na sa kupayapin mo sa Mama. Ipatpatag ko na Mama. Pagawalan na ko, Mama. Biyag ti tao. Agar mo sarkan, Jere, anak ko. Tulungan naktungag trabaho ijay talon tayaw. Nauma ako na tumultulong kada kayong agtrabaho ijay talon tatang. Anya, nauma ako ngagrigrigat tatang. Kaya't kumati bumaknang. No arapaap mo tiyag balain abaknang anak ko. Agtrabaho ka anay bag. Tulungan nak ngagtrabaho iti talon tayo Sa anak nga umasinsaw no panagtalon lang ti ramitek tatang. Napayag kayo ngagtaltalon. Saan latamat ngayon masinso ti panagbiag tayo? Jiray. Adda ka din si mayatan ti panagbiag tayo. Gapi ti panagtaltalon tayo lang tatang. Nagado ti utang tayo saan pa yan nabaybayadan? Ha? Diyak kayaten ti tumulong ka na kayong agtalon tatang. Agsapula kiti napinta sa panggadak. Tapno mapadasan tayo mat tinaalwan apa nagbiag tatang. Adalaman tirapi ilakay. Maturog kan. Di mun urayan pa'y asumangpat ni Jerry dito'y balay. Ay, Maawatak ti panagsinna ay mo itinauneg lakay. Saanan anasaya at ti panagsungsungpat ni Jerry kadata anaganak na. kuwan nga raud. Awana inti dengdenggen na pamagbaga. Nagbalin ang natangkenin ti ulo na. Di na kun matulungan ngagtrabaho ijay talawon. Hindi ka agdanag lakay. Siya akong titumulong kan ka. Adelay, Ala, maturog tan.
Patsyak nga agawid tumot laang ni Jerry dito'y balay. Di mo unay pagdanagan ti anak ta. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Jerry. Itay ka pa'y anak ka ul-uli mo. Apay ka din, ha? Amo matindi parikot ko, David. Diyak kayatan ti agawid iti balay may. Kaputan na umaakaw ni ti kinarigat ti panagbiag may. Iso matlagayam, adikan nagawid idirabi eh. Nakiturog ka pa yun dito'y balay. Matulungan na ka di, David? Anya ko mga iti may tulong ko kan ka, Jerry. Tulungan na kagsapal iti trabaho. Kaya't kung timanggad. Numay pa pa iti trabaho. Sana parikot tita. Ngamnaskan anatibker ti barukong. Ha? Anya ti kayat mo asawan, David? Saan abasta-basta at trabaho ti sarakam? No nasirib kan nagagat ka. Bumak ng kamot iti mabiit. Ha? Total, nagkidaw ka iti trabaho kanyak. Irekomenda ka iti bus ko. Sigurado ka ang matulungan nak, David? Una, Jerry. Nasingad ta nga gayam. Iso ang matulungan ka. Oh, agyaman nak, David. Sa anak-anak pa ay masidigkan ka. Ops! Di ka payagyaman kanyak, Jerry. Ha? Naskan ang maipakitang pay iti grupo. Akabaulam ti trabaho. Apay nga itakalaang nga agawid, Jerry. Sa dino tinapanaman ako. Saan ang anaskan pa'y amamuan nyo noon na panak, nanang? Anya, Nagawid akto, may ko alam dagiti badok. Saan ako nga naipay diti balay? agpampanunot ka kadi, Jerry. Saan ang asaya at dayta apang panggapam? Adadagawan na saya ta mapasamak kanyak. No dak lang diti balay. Nauma ako ni ti kinarigat ti panagbiag tayo nanang. Jerry, Ngam di kagdanag. Apaman na madanak iti kwarta. Si dadanak tulat ta tumulong kada kayo ken ni tatang. lakay. Di akong nalapdan apimanaw ni Jerry. Talaga natangken ti ulo na. Ay, Adeling. Inala na amin na nagitiba do na. Kat dinan kayat ti agnaud pa'y dito'y balay. No, dayta ti panggedeng awanan ti maramidan tapay. Iso adi ka nagladingay. Patya ka makamiristo madlang ni Jiray. Kat agsublimat la dito'y balay. Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak mi. Salak ng ibam ko ma iti sa dinuman apapanan na. Oh, anya ngay, nakasagana ka ka din, Jerry. Yung amukan kinibos turbo. Itayak tayo nakasagana, David. Kaya't kumatan amaam-am mo ni Boss Dolpo. Ano, madamdaman lang. Maam-am mo, kan makasaritam ton, tibos ko. Nasken anatanang ka makisaritakan ko na. Wen, di ka kadagdanag, David. Amo kon ti aramida. Nasaya at nga rod, nukas na. Ni, dayjayan ni Bustol po. Ay, ayapan na tan. Sigurado ka akayat mo tagtrabaho kada kami, Jerry? Wen, Boss Dolpo. Kaya't kulaw na Ang mga numapilpilitan ka lang. Saan, Boss Dolpo? Kasapulak at talaga ti trabaho. Iso nagkidawa kiti tulong ka ni David agayim ko. Imbaga ka din ni David no anya ti trabahom kada kami, Jerry? Saan pa, Boss Dolpo? Tilang naibaga na kanyak. Naskan nga agbalinak an natured ken nasipot. Ala, no talaga akayat mo tagtrabaho iti grupo mi. Dumngeg ka anaimbag kanya. May ilaw-lawagan kan ka ni Bustol po, titrabaho tayo, Jerry. At ang pa'y gundaway mo, ngagbabawi. Diyak pagbabawyan ti susurot ko iti grupo yo, David.
nakasagana kiti anyaman nga oras. Nasayat nga rod no kas no. Jack nam naman nakastoy gayam ti klase ti trabahom, David. Isumit lagayam ang nagbaknang kan. Ano? Agsagana kan. Tapnog sanay, Jerry. Nasken ang masursurum ana imbag ti amin. Makalawasan asaan ang nagaw-awin ni Jerry nga anak ta, lakay. Anyang atan ti mapaspasamakan ko na. Di ka unay agpanunot iti saan anasaya at adileng. Saan baybayan ni Apo Diyos ti anak ta. Matanda ka na lakay. Yak kaya't nga dada ka sa mapasama kiti anak ta. Mawatan ka, adileng. Ulitag ngay baga, di ka unay agdandanag. Ni Apo Diyos ti mangsalaknay biti anak ta. Ay, Dumteng tulat ta ti panawin ang makaamiris ni Jiray. Agawid mo't laeng dito'y balay. Kumusta ti panagsanay ni Jerry, David? panagkunak, boss. Nakasaganan ni Jerry. Nasaya at no kasta. Inton bigat matlaing. Masubukan ti kabalan na. Uwan, boss. Adto'y tiladawan ti target yo. Kasi ti sigod. Kayat ko ang nadalos ti trabaho yo. Namnamakan nyo dayta, Boss Dolfo. Ala, agtignay kan. Kat isurom ni Jerry. Noan niya ti rombang nga ramidan na. Oh, Jerry. Nakasagana kan? Wen David, itay pa yan nakasagana. Dayjayan ti target na. Pagandara kon ti motorsiklo. Katsikan ti makaamo amang tispat sa kankwana. Adita, asidagtan kankwana, Jerry. Apaman ang makabatog ta kankwana. Paltugamang. Wen David. Very good, Jerry. Naaramid mo na yung bag ti trabaho. Agyaman na, Boss Dolpo. Nasiglat ka gayam. Gapo ta magustuak ti naramid nyo gini David. Adto ito mintoya. Nagado akwarta, Boss Dolpo. Agyaman kami, Boss Dolfo. Awanan yaman na. Basta magustuak ti trabaho ya. Nayunag tupay tumintoyo. Ulitin mo ti agyaman, Boss Dolpo. Wow. Imported nga arak tinted kadata ni Boss Dolpo, David. Uwan, Jerry. Saan anaimot ni Boss Dolfo? Basta aramidom lang, di kayat na. Uwan gayang, David. Apay nga palikidar ni Boss Dolpo day tao. Kalaban dayjay ni Boss Dolfo iti negosyo. Isu nga impalikidar na kadata. Kasta ka di. Un, manipod ita. Tanangam lang ti garaw mo. Nangruna kat amumon ti aramid ni Boss Dolfo. Uwan, David. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Nasayat nga rod no kasta, Jerry. Wala. Ituloy tang rodan taginong itiarak. Ha, Jerry anak ko. Nanang, Agyaman nagtasimang patkamatlangan. didak ka di pastraken, nanang. Ay, ala, sumrek ka anak ko. Ay na, maragsakan lakit din itatang mo ang makakitakan ka. Nagado ang makmakan ngayon sangpit mo, Jerry, anak ka. Uwan, tatang. Kukuhayo amin dayta ka ni nanang. Adda ka din panggadam, anak ko. Adan, nanang. Oh, alaan nyo na ito eh.
Nagadun a kwarta da ita, Jerry. Alain yun ti kwarta, ta sa anak mo't lang agbayang. No kasta, pumanaw ka matla ang anak ko. Wan nanang, indagas ko lang dagito abastoyo ka ni tatang. Sa dinong ay ti pagtrab-trabaho, manakaw. Sa amin anas kan amamuan nyo pa sa dino nanang. Tinapateg, makatulong akon kada kayo. Nay, kung nakapano nakaturog kan bakay, nakariing ka pa'y mo't lagayam. Diyak pa'y laag tuglap lakay. Pampanunutek nga may no nangalaan ni Jerry iti kwarta nga inted na kadata. Day tamat ti pampanunutak. Mas daawak. Gaputa nagdakkel unay agad at tintod na. Danda ni Jack awatan itay ti kwarta. Amkag nga may ang naggapo iti dakas. Adileng, Saan anakalpas ti anak ta iti panagadal na? Kanawan ti amuna at trabaho. Nalaing-laeng ang makibarkada. Ay nalakay. Sapay la kumata saan nga agar aramid iti saan anasaya at ni Jerry nga anak ta. Lisa, iso ni Jerry ang gayam ko. Jerry, iso ni Lisa, gayam ko dito'y beer house. maragsakan na kamakamamukan ka, Lisa. Maragsakan at matamakamamukan ka, Jerry. Jerry, si kanti makamukin ni Lisa, ha? Umatayawak, tapno sa anak ang makadisturbo ka na kayo. Ay, loko ka. Oh, Lisa, friend, panawan kayo pa yun, ha? At David pa panok. Okay. Di mo lang tanikas kaso ni David agayim ko, Lisa. Ay, huwag gayam. Agorder ka iti kayat mo ngayon naman ken pulutan. Siyak ti maka mo. Sinalbag ka, David. Apay pinanawan na kitirabi. Pasensya kan, Jerry. Rimuarak na minun, tanda na panak. Iso asaan akon, ang nagpakadapay kan ka. Sika talaga, David. Kat, kumusta kayo mat nga kinilisa iti Rabi? Nag-enjoy kayo ka di. Launay asika. Kat, kaya't mo ti makirelasyon kan ko na. Ha? Ay na, agsakit to lang ti ulong numakirelasyon ka kinilisa. Saan la asikat ti lalaki iti biyag na? Anya? Boss Dolfo, apay apinaayaban na kami. Aday patrabaho kada kayo. David, Jerry. Anya deta, Boss Dolpo? Nasakit tinakam ko iti kasosyok iti negosyo. Ti kayat na ti matungpal. Ngem, agkad-kadak iti plano ng aramidan. Ibagam lang man niya ti aramidan ni, boss. Nakasagana kami agtungpal iti binin mo. Da kayo adwa tinapili ka mang trabaho iti daytoy. Gaputadakkel ti panagtalag ko kata kayo. Dumngeg kayo na imbag, tapno ammuyo, taramidin nyo. Masapa ka mapanijay talaon, bakit? Nariwat pa'y laang ngamrumwarkan. Saan ka pa'y anagarmusar lakay? Madamdaman taon. Numabising ka, umunakan tulatan ng mangaan. Ay nalakay, amangan numabisinan ka laang ijay talon no di ka agarmusar. Mabiit laang tainak aglutaw. Ha? Lakay, adda nagsardeng alugan iti bataw. Wala raw. Kita ay taman. Nay, hindi Jerry matidimtang bakit? Kasangsangpot mo pa'y laang pumanaw ka man na nanakaw. Wala nang. Idagas ko lang ti kwartayo ka ni tatang. Ag mabit man lang ang nakaw. Apay tatang. Nagtaudan na iti kwarta. Apay nagano ti kwartam. Di yung damagan no nagtaudan na. Tinapateg.
makatulong kada kayo, tatang. Ay, Sapay lang ko, ma. Taas saan na nagtao ni Dakas na ito akwarta na ko, ah. Sa balit tinurti sa rita yung tatang. Palpalagi pangkalaan, Jerry. Kaguran ni Apo Diyos ti tao nga ulbaud. Kain agar aramid iti saan anasayaat. Hoy, Jerry. Kalati pa nagulimok mo. Mapay ka din, ha? Di kang sanay. Adda ka di parikod mo, ha? Pampananutak lang tinibaga kanyak ni Dadang David. Ha? Babalawan na kiti panangtid ko kada kwade ti dakkalagatan. At apan na nagkapoy ti dakas dayjay. Saan ka di ang pudnumot nga dadakas nga rami ta? Ang saan man aday ta ti pagsaritaan tayo ta? Ang mga numadadaan lang ti diskarte ta. David, Panunutin takit di. No kasano ti panangili kidartay ti kabusor ni Boss Dolfo. Namnamaag ti panagsubli ni Jerry dito'y balay lakay. bakit? Sapay la kuma. Tasaan apod no ti atap ta. Nga agar-aramid iti saan anasaya. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag tayo. Pimanaw ni Jerry. Ket nakibarkada ka lang iti tiprong. Ay, Langapay laeng jay lakyan akadwa na ket. Saan na mapagtalkan? Diyos ko. Di mo ko mabaybayan ti anak me. Ilisim ko maapo. Iti anyaman apakaisagmakan na. Nagbayag arong muarte target ta, David. Masikuranak paikit din dito eh. Relax, Jerry. Rumartumot lang ti target na. Kalpasan da ito yung aramidan ta. Dakil manin nga umentong ti aguro oray kadata. Sigurado na ito, David. Oh, agsaganakan. Naglukatan ti gate. Marmatan ti kotse ang naglukanan ti target ta. Itay pa yan ang kasagana. Surutan ta ti kotse ang naglukanan na. Kas iti sigud, sikat ti mang paltog kan ko na. Ariglado. Sinalpag, kilaat ang nagpukaw ti kotse ang sursurutan ta. Nakadlaw lakit ti. Anyang artiramitin ta? Oh, diyak mo. Diyak nasiputan ti nakad... Oh! Kumlip ka, Jerry! Polis na giti mang kamkamat ka na na. Katpalpaltugan na lang, David. Iparpartak mo pa itak pataray. Diyos ki! Nabaliktad ti sitwasyon! Datamit kitang ti palpaltugan na! Oh! Napuntahan ti pili ti kotse! Jerry, anak ko. Nanang. Agyaman akta si bibiyagak pa eh. Kunak namatay akon. Wan, anak ko. Agyaman tayo iti Diyos, tanispal na ka. Nalabit, inikan na ka pa iti Diyos, iti gundaway mong agbalbaliw, anak ko. Ay, jay tumboy akadwa am tinaksanggas at tanatayan. Anya. Anyan na ito'y ang nagbambanagam, anak ko. Pagkawanan na ko mananang. Inliman ko kada kayo tipod no trabaho. Wan nga ron. Nagsakit ti barukong ko kapoy tinamwak. Nagbalin kamot gaya mahir killer. No di mga kakumai ti pamagbagami. Saan kumana pasamak ti kastoy kan ka, anak ko? Pagbabawiyak tinaramid ko, nanang. Anya nga'y. At daditan, anak ko. Iso na lang. Taapaman nga gimbag ka. Pagbaludan ng titumpal mo. Ikarok tinagbasulak. Tinapatay.
Si bibiyagak, nanang. Katadapay gundaway ko ng agbalbaliw. Katulitak, tagkidaway ti pamakawan ka na kayo. Ganitadang. Anak ko. Biyag. Di tao. Jakon magustuhan ti kastangar aramidam si ka, Gerald. Ni Nanang man. Agsisinno ka ta babae ti awawid mo dito'y balay. Kaya't dangarod tiyak pasyar dito, Nanang. Ay saus, pagbalinom samit ten a hotel to'y balay tayaw. Hotel asasawan niyo mo. Anyan tulangan ti panunutan dagiti ka Aruba ang makakitkita iti kastangar aramidam, ah? Panunutan da, ano niya ti kayat da panunutan, Nanang. Awan na ano kasta ka anak ko. Asino nga iti babae amang seryoso iti lalaki akas ken ka iti galad na. No kabaalan da apagay ayaman teriknak. Kabaalak mo, tapagay ayaman terikna da. Past time lang da gijay kung naklangarudan, Nanang. Sa bali man tayo nakita kanyang kasmoy ti motor, pare Gerald. Ha? Nilay ka na dyan, pare. Agasaman na ita, pare. Agsisinno ka ti awid mo dita palayaw. Ay na, pare. Life is short. Iso nga ag-enjoy tayo. Kunak man no ni Vina ti pagdatdatunan, pare. Sa anak nagdatdaton tayo ni Vina, pare. Ano ya? Pastime ko lang nagijay, pare gari. No kasta? Saan ka seryoso, pare? Pare, no ag seryoso ka, sika lang ti masaktan. Sikamat lang ti madadal, ti kasta ka aramidam, pare Gerald. Amangan no, pakiysagmakam to pa kiday. Nairwamag matan, pare. Na-immune da taon. Amo ka narigat ti nagdalanam, kapot na lino ko nakadagiti nakarelasyon mo. Ngam saan nga umdas arason da ita? Tap nagbalin kamot, ababayro, pare. Sa di naman ang tinapananday dya, Gerald, nanang. Ay, jakman na mo anak ko. Nakamotormat. Wine. Huh? Dakkel tinagbaliwan di kapsat mo. Sipod nagsina da itinobya na. Ay, kanayon lata nakasta. Nagado a babae itibiyag na. Way na nako ang pangasim at di mo pagsasawan di kapsat mo no sumangpay. Amumay ta nasaktan unay itinauday a karelasyon na. Ay, nukas di lang tararamidan na talaga ajak malapdan timang sermon kan kwa na, nanang. Maawatam ko ma di kapsat mo, anak ko. Uy, nanang, amo ka nasakitan. Amok na niya tiriga tinagdalanan na. Ngam, saan nga umdas arasunday jay tapno kas jay taramidan na? Oray asino la dita na babae tiyaw awid na dito balay. Ada ka din ni Gerald dito'y gari? May dito idagsapa, ngam tsaka mo no sa di naman ang tinagturungan na manang piyam. Ay, sakit ti ulo talaga day dya tao. Uray siyak manang. Sa anak mo na nairwa makas niya tigayam ko. Sa anak pa ikid komportable, nukas tang agsarsarita kami. Ay, uray ni nanang. Agparikot matan ta uray asino mo ala dita babaeng tiyaw awid na iji balay. Agsasabali a babae iti ang angkas na iti motor na manang. Wan nga rod. Past time na kanong nga rod laang. Talaga dakkel tinagbaliwan nan. Barang makaamiris kumaa. Isumo lang tinakababay ni tikastar aramidan na. Ala Gerald, agtugaw ka, tagsarita ta. Anya ayaw ti pagsaritahan tamanan. Sa dino tinaggapwam itay. Nag-rides kami laeng kanang iti gagayim ko. Gagayam mo, ano, babae manan. Iso damat tinagayab. Inayaban da katap na datimang yangkas kadakwada, kan agbayad iti kananda. Gusto ka di? Di manang mit. Dagita mo ta babae. Rupat kwarta dagita. Isuda ti papapanan ti magargardenam. Kasta talaga manan. Ay na, ading ko, panunutam ko mamat ti pagsayaatam.
Amo ka kinwartaan na kalaang ti babaya sineryosom idi. Ngam di mo kumamataramidan day ta rason. Tapno mabaliwala ti biyag mo ading ko. Nasapa ka mo, Gerald, anak ko. Masapak ng sibugoy tinating amulak naman. Madlaw na puyat ka. Kabaalak pa'y nanang, di na ka di pa kadanagan. Anak ko, no adda ti mapaglakwam itinateng mo, inayon mo latan iti savings mo. Diretso mati makukortak nanang. Ken plano mi manen ti agrides intun Lunes. Saysayangam laang ti kwartam no kasta kanayaw. Dakas ka din no aginjoy na tao nanang. Sana dakas ti aginjoy. Saan kumamot akasta anak ko. Amum ka day, asika ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayaw. Agsisindukat ka naw ti ang angkas mo iti motor mo. Kanyaw awid mo ababae dutoy balay. Kas iti kanayon ko ngay baga. Pagay ayamak lang dagijay. Pastime lang nanang. Ure may sa kanakwada. Awan serious work. Nanang, asino man ang babae nga inyawid ni Gerald? Manungal daw lang tinapalabas. At daman inyawid nan. Unay mo tanda dya kabsat ko. Ay, win nga ro anak ko. Ni Misty, dayjay. Misty? Misty dita ka bang ibang barangay? Kuwain. Ay na, nagadwa babae dita dayjay pay lang mata Misty. Isuman. Ambok pa'y mandita kapsat mo, anak ko. Amok ti kinatao dayjay Misty, nanang. Talaga masaktan manan ni Gerald. No isutayatan na. Ay, di namat amot agpili. Uri asino laditan. Hay, awang mga mindeng-denggen na asaw, di kapsat mo. Kasanon no iti kastangar aramidan na. Kat adda mailawan na masikugan na. Awanan na, kaasim tulang. Pangasim Gerald sarde nga munday takalukwam. Isungarod mo tiragsak ko man ang piya. Di ka mabuteng no day tanto ti pakaisag makam. Awan mo't nobya kanakwada. Pastime ko lang dagijay. Day tangarod ket. Awan nobyam kadakwada. Ngam, Bay anak ka nila ang aginjoy manang. 25 mon. Noan yaman tinapasamak idiag move on kan. Saan nga amin na babae kat kasi ti ex mo arupat kwarta kan lalakero. Anya ko mangit tinagdudumaan da. Agpapadala ang dagita. Ay, no agpili kay ti babae, pilyam atay kas kaninanang. Tapno saan ka mailawlawan? Kas kanina nang. Adapay nga ta. Awan samot Ay na, di ka kadi mapukawan iti namnama. Dumteng tulat ta day ta. Ma'am-amom to ti babaya may kariparagan ka. Adaman saludsodat ken ka, pare gari. Anya deta, pare Gerald? Asino di babae alimambas iti paraangan nyo itay? Nadya ka day. Da Shane kan MJ. Ne, kita maaparay. Ang mga plano mo't nga inayon ida karagiti pastime mo ako na. Ha? Matino na kaya babae. Ni Shane, kasinsin tinobyak. Isungam mo ka na saya at tao na dyan. Ideal girl na dyan, pare. Good. Asino ti Shane ka na kuhana? Atid dog tibok na, pare. Shane gayam tinagan na. Wait. May talang laki New Year, iti ayan ti kasinsinda kalugaran tayo. No kayat mo, ibagag ti Facebook account na kin ka. Oh, anya tinagan na iti Facebook, pare. Ibagag, ngam iti may sa kondisyon, pare. Ang balbaliw ka, saan tingamon ti agbabae. Ni, si kamot gayam manunggari. Kamusta kan? Kamusta kayo ti kasinsin ko? Nasayat kami mo, Shane. Sika nga, kumusta ka, Mat? Ay, kasi ti sigod, single lata. Ay, nasayat lahat nga ron, ano kasta? Ha? Type na kang amin tigayam ko. Gerald, tinagan na. Ay, gayam mo gayam day jay? Wait, nag-message ka nukan ka. Di mo rinipplyan. Ay, jack mo't nga minamam mo. Replyan, Mariko.
Nasaya at tao ti gayam ko. Kanayon lang amin na malukloko ide. Ta damat basit pagkaututunan na dyan tao. Anya? Nakaisam ka man nandita, Gerald. Ha? Sino man nanday taluklukwam dita cellphone mo? Luklukon adagos pa nanti bagayo mga nang piya. Kita ma? Ang mga no adan tumanan sa bali ayawid mo diti balay. Depende amanan. Ay pang nga si mading ko. Baliwa mo ti kasta nga ramid mo Tano kasta ka na yun, Jack Amon, nanya ti pagtungtung palang ti biyag mo. Relax lang manang. Sa bali ni Shane. Yam amok to ka na kayo. Sino man nanday ta, Shane? Babae manan? Yam amok to na umanugot nga grades kami. Panagrik ison ti babaya para kanyak manang. Anya? No, okay lang kan ka, Shane. Agmotor talatan. Wen, okay lang with kanyak, Gerald. Nasayat nga ron kasta. Tapno saan tan nga gasto si tiplete. Ken tapno may pasyar ka diti lugar mi sakbay nga agawid kayo. Mano nga aldaw lang kat agawid kamin. Diyak pa'y ngamin napasyar amin na tourist spot dito'y lugar yun. Siya kung timakam mo. Kalpasan ti panagpasyar ta. Lumagas tanto ijayan mi. Apay nga ijay. Tapno mayam amu ka kaninanang. Ha? Saan nga ta nasa paunay, Gerald? Single ka, single akmat. Amangan no datan tinaitudi nga pare titunggal may sa. Anya nga minan, tay kunam itay basag. Nagpasyar kayo laang iti ayan ti kasinsinyo a kalugaran may. O nana, itala nga makapasyarak dito'y lugar yun. Amangan no, dito'y mo laang ang ti pakaikamang ang balasang kaw. No iso at ipagayatan ti apo, nana. Apay kit dinasan. No, saan ka abisay? Mabalin latamait nga umay ka pumasyar dito'y balay, nakaw. Opisina mo't ngamin ti pagtrabahwak, nana. San ang mabalin ti aglangan? Sa maysa, adayo to'y lugar yo. 6 hours ti biyahe, nana. Ay, kasanungay daytan basang. Ede, long distance kayaw iti anak kaw. Ninanang mo. Sa anak pa niya inaklon ni Shane. Ay, isonto mo lang ti pagturungan na, Gerald, anak kaw. Ninanang nga talaga. Anak, kadagiti ame na babae nganyaw awid mo dito'y balay. Ni Shane lang, di kasjay. Anyat kaya siya asawan nanang. Nalagaan tirik nakin kwa na anak ko. No kasta, makapasangarod ni Shane na manugang yo. Kauwan anak ko. Napintas, managisam, nasingpay, nalaeng kung kangrunaan iti amin. Amaw ka mother figure ama ko na. Saan nakas kadagitin niya awid mawad, jakambaw, no sa dino tinangal alaam kadagitay. Iso na lang, ta nakadayumot ki lugar da nanang. Anak ko, saan alakpud day ta, nupudnaw ti panagayat mo iti may sa tao. Anya di imbaga ni nanang kanyak, Gerald? Nagsingsingput kamot kanon. Ha? Kastamat timbaga ni nanang. Ada ka nung amin inyam amum kan kuha na napintas kan mother figure a babae idiawanak. Ha? Ni Shane da jay manang. Inaklon na ka din? Saan pa eh? Kaano lang mo titinagam mo kami? Lalaingam nga roda. Nukas ka ni nanang day ta babae, ali ikalay samon. Dumting to ka di manang. Di tay agapura. Huston ti babae Sarda nga mon day ta. Seryoso mo day ta ibagbagam a babae. Wen ka di manang. Kada madmadlaw ko ka pare Gerald. Anya day ta pari garay. Saan ka amat na rumrumar? Talaga asahanan pare.
Nilagayam ni Shane ti agas. Ti naidumdum masakit mo, pare. Sabali ni Shane, pare. Mura no sa anak pa nga inaklon. Nariknakin ko na ti pudno ang panaypatag ti may sa nobya. Kung nagtumot ngamin kin ka. Saan nga amin na babae kas iti ex mo, arupat kwarta kan lalaki raw. Kat ita, tanam amom ni Shane. Huston ti babae. Sarding amon. Tapno sana madismaya di tao, pare. Talaga adakkel ti nagbaliwan ti kabsat ko, ananang. Wen nga road piya anak ko. Kanayon mutin anay parada ta motor na di tarwar. Sana kasi di kanayon arumwar. Ay bareng ano ni Shane mutin ti babae apara kenkwana anak ko. Kan may saan na kumkumpor may ababay ti awawid na dito balay. Sipod na maamo na day dya Shane. Wen nga road anak ko. Hello, Shane. Kumusta ka, Gerald? Nasayatak mo eh. Si Kangay. Kailiw kan. 5 bulan na nasaan ta nagkit-kita. Nasaya atak mo't lagta. Kasta talaga, ah? Tadyak mo't ngamin mapanawan ti trabaho ditoy. Anya nga minon tayo ko nga ibagam kanyak? Ha? Kunak. Sakbay nga klonin ka. Pumasyar ka kumapay dito'y balay. Tapno mayam-am mo kamot kadagiti pamilya. Kaano ka di? Inton sumaro no Lunes ti day off ko. No, okay lang kan ka, kan awan trabaho. Wen. Okay lang kanyak, Shane. Okay nga, Rod. See you soon. Umawag aktuanan inton malam. Ada ngamin ti trabaho kita. O sige. Agan anad ka dita. Anya day kunam Gerald. Aklunin ako ni Shane nanang. Ay nukasta. Dakayaw na anak ko. Saan pa ya? Imawag kanya kita eh. Kat ti kayat na. Umasyarak pa iti lugar na. Tayam amunak kano iti pamilya na. Ay kemapan kan anak ko. Parikot ko lang no sino ti mangpakan kadag iti taraken ko. Kan mangsibog kadag iti mulak anateng nanang. Ada kami mo anak ko. Da kami inti makaamaw. Sigurado kayo? Amang ano, mabanog kayo lang. Ada mo ni manang mo. Isun ati kaduak. No saan nadadagiti kakasinsin mo. Kaano aya ti biyahe. Pinton Lunes nanang. Mapan kakit din anak ko. Tapno maam-am mo na kamot ti pamilya ti agbalin ano biyam. Bayam, da kamin ti makaabu ditoy. Agananad kay ti papanam Gerald, dading ko. Uray na kayo dito yamanang. Pakumustaan nakton kini Shane. No kayat na diyawid mo kit din dito balay. Sana mabalin tawan mo pagtrabahuan na dito eh. Tulungak ano kwa, tapno mabantayan na kamutlaang. Sana mo tamasapol bantayan nak manang. Ano, sana masapol. Masapol! Tama nga nagsubliman ng tisigod nga ramid mo. Saan na mapasamak na ita, tanaka-amiris akon. Diyak kaya't adadaulan ti biyag ko, para lang iti kasya klase ti babay. Samay sa, adamot na ni Shane. Adayo saysayat ni Shane ngam nagiti ex ko. Ay kat, nagsaya atan day ta amang mangagakkan ka ading ko. Sapay la ko mga ron, tanasaya at ti pagtungpalan tayan ayat yukan ni Shane. Kamusta mo ti biyahem, Gerald? Makamanog. Okay lang. Nagkita ta. Ala, kapay-kapay nga, Rod. Pangururayan ta kan ni tatang. Adala nga min biit na panan na. Ninanang mo nga. Nabayagan na pimusay ni nanang. Gapo iti aksidente. Kasta ka di? Wen, high school ak pala idi. Saan ko lang amin na istoryaken ka? Pasensya ka noon nasaludsud ko. Nakita kami di taladawan na na-display ti salas kat ni tatang mo lang mati kaduang. So nga torturod ko ang tinagsaludsod. Okay lang. Adala tamo ti sakit amarik na. Ang kasta talaga. Saan tayo mo't atinggal ti biyag tayo? Ay, aday tamot gaya man ni tatang. Isuday ta sumungad. Kumusta ka matan, Barok? Nasayat mo tata. Si Kagayam, ti kanayon, nga ibida ni Shane kanyak.
kasta ka di, tata? Adamet, nayam amo na kanya kidi. Agam jakman na mo. Saan ba ka no compatible? No kasta, nag-break na matlang, tata? Wen, awan pa'y makatawan. Gerald, may salang tikid dawakan ka. Di mo kumasaksaktan ti kakaisunang anak ko. Uwan tata, ikarik ka na kayo. Liklikak ti mga ramin kadag ti banag ang mabari na pagsakitan tinakam ti anak yo. Anya ngay tatang, makapasa ka din mutlaang ni Gerald kada kayo? No, ay ayatam ni Gerald. Aklo na anak ko. Diyak pa'y amo ti husto akinatao na. Panagkunak at nasayaan matatao. No kasta nga rod, aklo na kon tatang? Oo na. Agyaman ako na tatang. Sapay lang ko mata, limpyo na lalaki tinapili anak ko. Tapno, maadaanak mo ti apo ko. Wen nga rod tatang, mapanan titawan. Sapay na ko ma, tani Gerald ti lalaki ana ituding para kanya. Gerald, ada na patig nga ibagakin ka. Anya day ta? Sapay ko ta, saan ko pakaupayan? Aklo na kun ti ayat nga idatdaton mo kanyak, Gerald. Ha? No kasta? Datan? Wen? Oh, agyaman ako na ay ayatan ka unay-unay, Shane. Kunaklakit ni Nonya ti ibagam. Ikarik, saan mo ito pagbabawian ti panangaklon mo kanyak? Agyaman ako na inukasta, Gerald. Ay ayatan ka matunay. Paypayapayan na tan ni tatang. Nakaidasar samot tan iti pamigatan tayo. Nakasaritam ka din ni ading maupiya, anak. Wananang, imawag ni Gerald itawan kayo. Kahit anya ngay ti kunaan na. Naragsak ka no ijay. Tanasaya ti trato ti ama ni Shane kankwana. Ay saus, ang mga nusaan nga agsubli dito. Ninanang mat. Ape kumasaan nga agsublingay. Ay, abangan no ma-enjoy na ijay. Kemalipatan na mo ti agsublay. Ay awanan kasanungay, dagiti mula keng tarakenan. Ninana nga talaga. Ag-overthink manan. Agawid to ka din ni Gerald. Nagpartak ti panaglabas na gital daw. Wen nga ro, Gerald. Kano lang edi may ka? Itong sumaruno, si kanto matagpasyari ti lugar mi. Wen no addan to leave me. Amumot, san mabalin nga aglangan nak iti trabaho. Wen, maawatak na ita. Makaurayak mat? Nasaya at mat nga rod no kasta. O, anya, itulod kan iti terminal. Saanan? Kabaalak? Itulod kan, tamang numapukaw ka pa'y. Isu, paya pakabandogam. Si kakit dimot. Adamo ti tricycle pagluganan ta. Mabidla ang Gerald. Alam, no'y basita prutas kan nateng. Ado tinateng daijay tatang. Wen, sa bali mo't a klase tinateng kan prutas na gitoy. Sige, yawin mo. Di mo imbagang agawid kagaya mita, Gerald. Sa anak pa'y kumang agawid. Hanggang nalpas mo't ngami ng tilib ni Shane manang. Kaya't kumusta nga iti bakasyon mo iti lugar da? Nasayat, mait. Nasayat ni tatang na kanyak. Pinabalunan nakpa iti prutas kan nateng. Ay mayat nga rod ano kastading ko. Ninanangay. Napanijay garden mo. Ada ka numapan nakitaan. Nabayag ka din na napanijay? Itay pay Mangang ka numabisin ka. Ada mo naluto ang makanading ko. Di mo imbagbaga kanyak inaklon na ka ni Shane, pare Gerald. Ay, nabayagan. 7 months min, pare. Ay, 7 months yung pa'y gaman. Wey. Ay, naimbag ka pa'y pare. Ha? Ada, kaya't mo asawan, pare gari? Apay akas ta tinaybagam. Ay,
Awan pare, awan. Di mo mat ngamin imbagbaga kanyak. Isa nabiglaak. Da kayo gaya man. Oh, Gerald, anak ko. Itay pa'y adum-dumugam ta cellphone mo. Madanagan ak narod nanang. Anya ti pakadanagam aya. Saan mo't na nasong bata ni Shane na gitiawag ko kinkwana? Mga nubi sila ang anak ko. Ura na giti text ko, di na-replyan. Di pa'y naminsan ngal daw. Ay, ano sam ti aguray ag-text tulat ta kaday. Sapay na kumaanan. Kumusta nga, Gerald, ading ko? Nag-text ka din ni Shane kan ka? Uwan mana, saan na kasi di? Ni, kasano nga saan na kasi di? Saan mo't na sweet kanyak? Mga no, dala parikot na. Sinaludsod ko, awan ka no ba? Ni, apay nga ron nga kasta. Anya ti makagapo. Dahil ta tinas ka na duktalak manang. Saan mo't akasto ni Shane di? Dakkel tinagbaliwan na ita. Agyaman ta sinong batam ti awag ko, Shane. Anya ti pagamaya, Gerald. Tagulit ka man. Adda ka di parikot? Sika ti parikot ko, Gerald. Apa yan? Awan mo't amok abasol ko. Agin di mo ka pailang dita. Babaero ka, saan ka di? Ha? Ada nang idanon kanyak. Agsusukat ti babae ayaw awid mo di tabalayo. Kanyang angkas mo iti motor mo. Shane, agpalawagag. Diyak kaya ti lalaki akas ta ti galad na. Pangaasim ka di at dumngag ka kanyak. Diyak kaya ta mangid ti anyaman a palawag mo. Agbreaktan. Goodbye. Shane? Sa di no ti papanam, pare Gerald. Dakkel tabag mo Mapanak itayang da Shane, pare. Saan kami nga okay? Ipilit na ababaero ak. Kat napalabas mo tanday dyan. Madanagan ak una yan ti kasto ang mapaspasamak, pare gari. Madanagan ak. Tama nga no, mapukaw ko ni Shane. Anya nga rodan ti plano mita, pare? Mapanak iti ayang da Shane. Naskan nga agsarita kami iti personal. Kumusta kan, Shane? Kailiw kan? Asino tinangibagaken ka ang mabalin mo ti umay dito'y balay? Saan ka di nga imbagaken ka a breaktan? Imayak ta kayat ko ti agpalawag iti personal kan ka. Diyak kaya tamanggag ti anyaman a palawag mo. Kayat ko amaamuan no anya tindanon takin ka. Imbagakon ken ka iti mawag ka, san ka di? Babaero ka kano? Kat agsusukat ti babae ayang angkas mo iti motor mo. Kanyaw awid mo iti balayo. Amangan kit di, no addan masikog kadakwada. Jack ilibak na ita. Ngam sipod na amamu ka. Nagbaliw ti amin. Insardeng kong tikas diyang aramid ko. Urag saludsud ka kadananang. Manang piya, wano kadagiti karro mami. Wano ni parigari. Amom ka din no sino tinangidanon kanyak iti kastang aramid mo. Ni Gary a mismo. Tinasinged agayem mo. Anya. Payagas dyan iti pang nagisarita may tinobyom, Shane, anak. San ko na nobyo ni Gerald, tatang? Tapno ibagak kada kayo. Babaero day jay. Isu tindanon ti gayem na kanyak. Agsusukat kanu ti ang angkas na iti motor na kanyaw awid na iti balayda. Ti kunapay ni Gary, amangan numasikugan ti may sa kadakwada. Anya? Kasjay ka di ti kayat yung agbali na manugang. Sigurado ka kaday apod no ti indanon da agari kan ka, Shane, anak. Hello, Manang Pia. Oh, kumusta ka, Gerald? Nasayat mo't manang. Nakasarita ni Shane? Uwan manang. Ngam aging gayta. Sanak pa pampansinan. Ligari ang nasingad agayim ko tinangidanon iti amin kan kwa na. Amang ano sinubsobraan na matindanon na kan ni Shane. Anya? Kasano nga rodaytan nga Ay aywak lata ni Shane manang. Anusak nga ay aywan. Tulungan na ko maiti anak yo, tatadudong. Damagak man, Gerald. Puno ka rin, timba ka ni Shane kanyak.
Ngagsusukat ti babae ayaw awid mo iti balayo. Kanyang angkas mo iti motor mo. Jak ilibak day ta, tata. Ngam nabayagan day ta. Nagbalbaliw akon, sipod na amamok ni Shane. Naaramid ko lang ti kasta idi. Gapo takayat ko ti makamove on. Napasaktanak ngamin iti kalabas, gapo iti babae. Di ka kadiagol ulbod, Gerald. Jak kayat ti ulbod. Pudno ti ibagbagak, tata. No kayat yo, dito yakon ngagnaed. Tapno makita yo amin nga aramidak. Ken tapno mabantayak ti anak yo. Adamot siguro mabalin ko apagtrabahuan dito, tata. Kaya't ni Gerald tiyag na diti lugar tayo. Dito yan nga garden, tapno mabantayam ka no. Seryoso matigayam ka ka, anak. Patpatsin niyo mo't day tatao. Napudno nga'y tinadamag ko. Nga addan na sikugan na, tatang. Saan mat siguro, apod no? Pagustuhan mo na Gerald. Ikamit ikundaway na amang ipanagnak iti kinapudno na ken ka. Sana nasumbatan ti gayem mo dagiti awag ko kankwana, Gerald. Kung aktumot ngamin ken ka, pudno ti ibagbagak. Kabailam nga rod apanagnakan. Wen, aklunak adakas ti aramid ko idi. Ngam idi dayay. Ken nagpatingga kami lang iti angkas, inom, ken paspasyar. Tarudad duma, adama dagiti gagayami akadwami. Nagbalin lang nga pastime ko ida. Tapno mailiw-liwag ko ti sakit nga impalakam da kanyak. Gerald. Tsaka mo, no niya tinapampanunot ni Gary. Tsak man amo, no apay anas ka na dadaulin nakin ka. Okay lang kuma, no podno tindano nakin ka. Ngam saan? Ta sinubsobraan na mo't nagitimbagbaga nakin ka. Ala, mawatan kan. Kat pasensya ka lakuman, Gerald. Di ka madanagan. Saan nakagimurakan ka? Gapo iti impakitam. Si kalang ti babae kayat ko ngay kalaysa. Isa na mabalin. Jak ipalubos ang madadal ti relasyon ta. Gapo lang iti panangdadal ti may sa tao. Kat tinasakit. Mismo pa'y agayim ko tinangdadal kanyak. Pare Gary! Pare! Si kamar gayam, pare Gerald. Apay ang naaramid mo tikas jay kanyak. Ah, Dinadaal nak iti imatang tinobyak. Okay lang kumano dagiti pudno ti imbagam ken kuana. Ngam saan met? Sinobraam met tindandanon mo ken kuana. pare. Amok ang nagkurangak. Ta saan ko ngayon bagbaga ko ni Shanty may papan iti napalabas ko. Ngam planok mo't lang nga ipudno ti amin. Mangal alak lang iti timing. Ngam anyan ta inunaan nak. Sinubsobraam pa'y tindanon mo. Pasensya kan, pare. Umapalak ngamin ken ka. Umapalak. Talaragsak ti love life mo ita. Siyak. Awanan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Awanan, pare. Nagsina kami ni Tinobyak. Sininaan na kon. Ha? Insukat na kiti sa bali a lalaki. Anya? Sa pala ko ba tamawatan na, pare. Pare, namiris kong tibindot ko. Aklunak. Imapon niya apal kanyak. Isa naramit ko tikas jay. Tatikayat ko. Ada kaduak ngagladingit. Sorry, pare. Ngala pare. Sa anak nga gimula iti sakit tinakam ken ka. Nangruna ket aggayem ta. Mapakawan ka. Ket sapay lang kuma, tadimon ulitin tikas jay nga inaramid mo. Wan, pare. Agyaman na. Pagbabawiyak na niya yung inaramid ko.